ABC Japan ni hte e rau sha Karai Kasang hpe lu ai majaw, grai kabu ai. Ya ngai dung nga ai shara gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni ABC ngu ai hta, nambat langai gaw gap da ai nawku Htingnu kata kaw re ai. ABC Japan hpung masha ni hte rau, ndai Robert masat nawku Htingnu kaw nna, Karai Kasang a mungga hpe garan kachyan lu ai re ai majaw, grai kabu grai arawng la ai hku re. Ga baw gaw, chyeju dum chye ai Hkristan dinghku ngu ai hpe tsun mayu ai. Ya ndai November shata gaw, anhte Hkristan dinghku bat mung rai nga ai. Dai hta e, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, poi ni galaw ai, aten ladaw mung re majaw, ngai ndai hpe ga baw dat ai rai sai law. Ai na gaw, chyum mungga hta e mu mada lu ai dinghku ni hte, dai ni anhte kaw nga nga ai dinghku ni gaw, lai mi shai nga ai. Hebre ni na dinghku ni gaw grai kaba ai. Shanhte gaw meager rai nga ai, grai kaba ai. Dai kaw e kanu kawa, kaji kawoi, kashu kasha, mayam, manam, shingnan num, ning re law law, law law hte de da ai dinghku, grai kaba ai dinghku re ai. Dai grai kaba ai dinghku kaw e, hpa-awn gaw kawa re ai. Hpa-awn ngu na gaw kawa re ai. Kawa na ga hpe yawng madat ra. Kawa gaw tinang a dinghku kata na ma ni hpe dinghku de ya ai zawn re ai, ndai ni hpe bungli garan ya ai zawn re ai, dai ni hpe e lit la ai. Rai na, kashu kasha ni a asak hpe du hkra madup ai. Ndai Hebre dinghku ni hta gaw, kawa ni gaw dai daram kaba, kasha ni a si hkrung si htan lam hpe du hkra, kawa ni gaw dawdan lu ai. Grai kaba ai lam re ai, ngu. Ya ga shaka nnan de bai du wa ai shaloi gaw, la langai mi gaw num langai mi la u ga, ga shaka nnan daw de gaw dai hku rai nna, ka ka re byin wa, ga shaka dingsa de gaw dinghku ni gaw grai kaba ai lam hpe mu lu ai. Yang gaw, Chyum laika hta e Abraham a dinghku hpe Npawt Nhpang laika hta anhte mu lu ai. Yaku a dinghku hpe anhte mu lu ai. Yawshu a dinghku hpe anhte mu lu ai. Dawi a dinghku hpe anhte mu lu ai. Yoba a dinghku hpe mu lu ai. Korneli, Ludi, ndai zawn re ni a dinghku ni hpe anhte Chyum laika ni kaw e dinghku ni a nga sat nga sa lam ni hpe mu mada lu ai. Dai ni na a prat gaw, dinghku gaw grai kaji mat sai. Madu jan madu wa kasha ni nga na, grai rai yang kaji ni nga na, ndai hku rai mat wa. Hpa majaw nga yang, anhte a galaw lu galaw sha ai lam, ndai sut masa lam, hpaji machye machyang lam, ndai ni a majaw mung re ai. Rai na gaw, myit marin lawhpa ai. Dai hta sha n-ga na, ndai nang hpa malu masha ni, amyu myu a majaw, dai ni gaw, anhte gaw dinghku gaw kaji hta kaji ai hku na dinghku ni hpe e, anhte de mat wa sai re. Rai tim, gara kaw sa kaba ai i nga yang, nawku hpung, buga hpung hta e, anhte gaw sa majaw rai nna, dai nawku hpung kaw mahtang, anhte gaw meager family, dinghku kaba hpe bai anhte wa galaw ai lam rai sai. Ya KBC Japan ni mung, dinghku kaba langai mi rai nga ai. Dinghku kaw shatsam da hkrum ai hpung a ningbaw ni, ningtau ningbaw ni, amu madu ni, ningtau amu madu hkunhting ni, ndai dap komiti hpa-awn ni, ndai ni gaw, woi awn ai lit lu ai ni rai nga ai. Dinghku gaw dai ni na shinggyim wuhpung wuhpawng a npawt rai nga ai. Dai majaw, nawku hpung hta mung dinghku shagu gaw grai ahkyak ai. Amyu langai mi hta mung dinghku shagu gaw grai ahkyak nga ai. Mungdan a npawt nhpang hta mung dinghku gaw grai ahkyak nga ai hpe mu mada lu ai re. Ya dai ni na dinghku ngwipyaw na lam gaw anhte yawng chye ai, Chyum laika hta rawng ai gaw, tsawra ai myit lam hpe tsun ai. Dinghku ngwipyaw na matu npawt madung gaw, tsawra ai myit lam rai nga ai. Tsawra ai myit gaw makam masham hta mung, myit mada ai lam hta mung, grau kaba nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 13 daw kaji 13 gaw dai hku tsun tawn da. Ya hte gaw ngai nye a madu jan, ningrum ningtau jan hte rai mi pyat na nga. Hpa baw re i nga yang, yup yang yup gawk grai gawk ai hku rai nga. Yup yang yup gawk grai gawk na. Ndai wa gara hku byin ai i nga yang, yup gawk grai shaja yang hkan n lu yup ai. Ndai zawn rai mabyin ni nga. Ndai gaw nye dinghku sha n re, kaga dinghku ni kaw mung ndai mabyin ni nga. Ning re lam ni kaw na du hkra, anhte gaw tsawra myit n rawng yang gaw, anhte a dinghku hpe shangang lu na matu, shajup lu na matu gaw, n loi nga ai. Dinghku hta e gaw tsawra myit madung rai nga ai hpe mu lu ai. Marku daw kaba 12 daw kaji 33 gaw, htingbu wa hpe tinang hkum hte maren tsawra lu ai gaw, wan nat hkungga hta, wan nat hkungga hte hkungga amyu myu mahkra hta grau kaba nga ai rai nga ai, nga na Chyum laika hta tsun tawn da ai. La ni e, nanhte a madu jan ni hpe tinang a hkum hte maren tsawra nga mu, nga na Madu a mungga hta tsun tawn da ai. Dai majaw, madu wa madu jan shada, tinang a hkum hte maren tsawra lu ai gaw, Karai Kasang hpe wan nat hkungga hte e hkungga amyu myu nawng ya ai hta grau kaba nga ai lam hpe, Chyum laika gaw mu lu ai. Dinghku kata hta e, madu jan madu wa lapran hta, ngai hpe galaw shangun mayu ai lam hpe e, ngai shawng galaw ra. Nye a ningrum ningtau jan gaw ngai hpe ndai hku galaw shangun mayu ai, ndai hku byin shangun mayu ai nga yang, ngai gaw shi hpe dai lam shawng galaw ra. Luka, Luka laika daw kaba 6 daw kaji 42 gaw, tinang a myi hta rawng ai hpuntawng hpe pyi n mu ai wa, manang wa a myi hta rawng ai nbun hpe n mai lai kau nga ai. Anhte gaw, anhte a ningrum ningtau jan ni hpe kaja dik ai byin shangun mi. Rai timung, anhte gaw grau n hkru, shaloi gaw dai lam de n du wa ai. Re majaw gaw, anhte dinghku num ni mung maren sha, dinghku la ni mung maren sha, tinang hpe byin shangun mayu ai lam hpe e, tinang gaw dai hpe shawng shabyin ra nga ai lam, anhte Chyum mungga hta mu lu ai. Anhte ndai prat na dinghku num dinghku la ni gaw, ndai shada n hkying yang, hka na hkrai sha myit dai. Anhte gaw asin n pye ai. ကျွန်တော်တို့က အတွဲမညီဘူး၊ လမ်းခွဲကြမယ် ngu ai hkrai anhte, dai ni na dinghku num dinghku la ni gaw, dai hku hkrai myit ai. Dai hpe e shajup ya lu ai, shangang ya lu ai gaw, tsawra ai lam chyu sha re ai. Kashu kasha ni gaw Karai Kasang jaw ya ai chyeju kumhpa rai nga ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 127 kaw dai lam hpe e, ma hte seng ai doctor degree, master degree lu ai ni gaw, hpa baw tsun ai i nga yang, dai ni anhte a kasha ni hpe n mai kayat ai da. Aten shagu shakawn hkrai shakawn, shagrau hkrai shagrau ra nga ai, nga na tsun ai. Nkau mi bai re yang gaw, tara shaja u, nga hku rai nga. Nkau mi bai re yang gaw, tara shaja u. Shingna hte kayat u bai nga, dam jaw u bai nga. Rai timung, Dai ni anhte Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da ai kashu kasha ni hpe tsawra ai myit hte sharin achyin ai lam gaw kaja nga ai. Anhte a kashu kasha ni shakut shaja chye na, sadi dung chye na, masha law law hte chye kanawn mazum na, lit la chye na, matsan dum chye na, manang wa hpe karan katsan chye ya na, manang wa hpe karum chye na matu, tsawra myit hte anhte sharin mai nga ai. Tsawra myit hte anhte a kashu kasha ni a sakhkrung lam hpe e gaw gap ya mai nga ai. Anhte chyum mungga hta kaja ai Samari ngu ai hpe mu lu ai. Samari la wa grai kaja ai hpe anhte grai tsun ai. Rai timung, ndai Samari la wa gaw damya hkrum ai wa hpe, yubak hkrum nga ai wa hpe e gawn lajang ya, tsi tsi ya, tsi gawp de woi shadu ya, tsi jahpu jaw ya, ndai zawn re ai myit masin, ndai zawn re ai atsang de du na matu, dai ni anhte kasha ni hpe tsawra myit hte kaji ai kaw na sharin ya ra nga. Kaja ai Samari zawn byin na, manang wa hpe karum chye na, manang wa hpe tsawra chye na, matsan dum chye na, ndai zawn re myit masin lu la hkra gaw, anhte a dinghku, Hkristan dinghku hta, anhte a kashu kasha ni hpe tsawra myit hte sharin ya ra nga ai. Masha ngu ai gaw, atta hita ngu ai hte, para hita, atta hita ngu ai gaw, tinang a akyu ara tinggyeng lam hpe, para hita ngu ai gaw, tinang a tinggyeng lam hpe n tam ai hpe, ndai para hita hte atta hita ngu ai ndai, shi gaw lahkawng a lapran kaw e mya mya ta ta, jaw jaw ang ang byin hkra, anhte galu kaba wa ra ai. Atta hkrai nau law wa yang mung, n hkrak mat ai. Para hita hkrai nau law wa yang mung, n hkrak mat ai. Ndai lahkawng lapran kaw e, anhte a kashu kasha ni hpe kaja ai Samari masha zawn kaba wa hkra, tsawra myit hte sharin ya ra nga ai re. Kaya dukkha, citta dukkha, hkumhkrang a hkam kaja lam, ngwipyaw ai lam, myit masin a hkam kaja ai lam, myit pyaw ai lam ni hpe lu la hkra gaw, dai ni anhte Hkristan dinghku hpe gaw gap ai shaloi, tsawra myit gaw madung rai nga ai. 1 Korinhtu daw kaba 13 daw kaji 8 kaw, tsawra ai myit gaw galoi mung htak chye ai n rai da, myihtoi chye htoi ai lam rai yang gaw, htoi mat na ra ai. Ga amyu myu chye tsun ai lam rai yang gaw, sim mat na ra ai. Chye chyang ai lam rai yang gaw, htoi mat na ra ai. Tsawra myit hte sha lam shagu hpe anhte awng dang lu nga ai. Hkristan dinghku a lam hpe e tsun ai re. Chyeju dum ai lam. Chyeju kaba sai ngu ai ga hpe gaw, anhte myu wunpawng sha ni kaw shawng e n nga ai. Ndai hpe sara kaba Jagun bai sawk sagawn da ai lam hpe, lama ma akyu kaba pru yang, anhte Jinghpaw ni gaw, ara law, rai sai law, kaja sai law, nga na tsun ai da. Chyeju kaba sai ngu ai hpe, ga hpe bai wa gyin shalat ya gaw, anhte sasana sara kaba ni rai nga ai. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 12 kaji 28 hta, Karai Kasang awng sharawng ai hku daw jau lu hkra, chyeju dum ai myit rawng nga mu. Chyeju dum chye ai myit rawng nga mu. Jaw Jau laika daw kaba 3 daw kaji 1 kaw na 11 hta mu lu ai gaw, mahku hkungga ngu ai gaw, dai ni anhte chyeju dum hkungga ngu ai rai nga ai, ye. Mahku hkungga ngu ai gaw, chyeju dum ai hkungga rai nga ai. Luka laika daw kaba 17 kaw e anhte yu ai shaloi, masha marai 10 manggang kap mat ai hpe Yesu shamai ya ai shaloi e, marai langai mi sha nhtang wa na, Yesu hpe chyeju dum ai lam hpe tsun ai hpe e, anhte mu lu ai. Yesu nan mung chyeju dum chye na lam hpe e, ga shadawn jaw ai lam rai sai. 1893 ning hta gaw Abraham Lincoln ngu ai wa gaw, mungkan hpe shaman chyeju jaw ya ai, Karai Kasang hpe i chyeju dum ga law, nga na, November 23 ya shani hpe chyeju dum nhtoi masat. Rai timung, anhte KBC ni gaw, shi a nhtoi lam ni hpe yu nna, November 25 ya shani hta e chyeju dum poi hpe anhte shata hti laika kaw bang da ai re. Dai ni anhte Hkristan ni dinghkrai hku nna, langai hkrai hku nna, galoi mung Karai Kasang hpe anhte chyeju dum nga ga ai. January kaw na htaw December shata du hkra, 1 ya, 2 ya, 3 ya, 4 ya, 5 ya, 6 ya, laban shani du hkra, galoi mung anhte gaw chyeju dum ai hku nna, chyeju dum ai sak hkrung lam hpe anhte hkawm sa ai lam re. Rai timung, ndai November shata hta gaw, anhte yawng pawng nna chyeju dum ai ngu ai hpe galaw ai lam re. Nkau mi malap mali nga ai ni hpe mung, shadum jahprang nna, jahkawn jahkrang nna, anhte rau pawng nna, chyeju dum ai lam hpe jawm galaw ai lam rai sai. Nsi naisi ni dan la shu la ai aten, nlung nnan ni hpe mung anhte jawm sha rai nna, rau sha kabu gara ai hte, myit hkrum myit ra ai hte, chyeju dum hkungga ni hpe jawm nawng ai lam rai nga ai. Dai ni anhte Hkristan ni gaw Karai Kasang hpe grau chyeju dum mai nga ai. Mungkan masha ni yawng gaw, hpa baw chyeju hpe lu la ai i? Kamsham ai wa mung, n kamsham ai wa mung, hpa baw chyeju hpe lu la ai i, nga yang, langai, Karai Kasang a hkrang bung hpe anhte chyeju lu la ai. Lahkawng gaw anhte du hkra ladaw, madi katsi, nsi naisi, naimam ni, sak hkrung lam hta e lu ra ai chyeju ni hpe anhte lu la ai. Kashu kasha shangai shaprat ai lam ni hpe lu la ai. Ndai gaw Karai Kasang hpe kamsham ai ni mung, Karai Kasang hpe n kamsham ai ni mung, mungkan masha ni yawng Karai Kasang kaw na lu la ai chyeju re. Dai gaw anhte dawn jan ai gaw, Hkristan ni gaw hpa baw chyeju hpe lu la i nga yang, htani htana asak ngu ai hpe anhte bai lu la ai lam rai nga ma li ai. Dai majaw, anhte gaw grau nna Karai Kasang hpe e chyeju shakawn ai ni, chyeju shakawn ding ai ni, anhte rai nga ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga tsun na gaw grai naw nga nga law, anhte hkying 12 du hkra sha re majaw, mungga hpe e anhte shajup wa ra na zawn san mat sai. Nlung nnan sha ai poi, chyeju shakawn ai poi hpe galaw na matu Karai Kasang gaw, Hkru Mat Wa Ai laika daw kaba 23 daw kaji 16 hta tsun tawn da. Dai re ai majaw gaw, anhte gaw chyeju dum shakawn hpawng hte nlung nnan sha ai hpe e, anhte galaw mai nga ai. Nlung nnan sha ai ngu ai mung, anhte majoi sha ai n re ai sha, ya nlung nnan hpe e du dep sha lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe anhte hkam la lu ai, nlung nnan hpe lu la ai. Lai wa sai sak hkrung lam ni hta Karai Kasang makawp maga ya wa, ya nlung nnan lu sha ai aten ladaw du hkra rai nga ai ngu ai hpe, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam, chyeju shakawn ai lam rai nga ai. Ndai ni hpe e anhte galaw ra nga ai re. Ya, dai ni, anhte yawng sha, rau sha jawm hti lai mat wa sai Chyum laika, chyeju dum chye ai Hkristan dinghku ngu ai hta, anhte myit sha rau sha jawm hti sai. 1 Korinhtu daw kaba 13 daw kaji 13, Tara Jahprang laika daw kaba 6 daw kaji 7, Ebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 12 daw kaji 28, Jaw Jau laika daw kaba 26 daw kaji 4, Hkru Mat Wa Ai laika daw kaba 23 daw kaji 16, Yawhan a kabu gara laika daw kaba 6 daw kaji 54 kaw npawt nhpang na, nanhte KBC Japan hpung masha ni hte rau ndai hpe garan kachyan ai lam rai nga ai. Rai na, tsawra ai KBC Japan hpung masha ni e, ya anhte Myen mungdan gaw Grik ni na paumwi hte bung mat sai, Grik ni na paumwi hte bung mat sai. Grik ni na paumwi gaw hpa baw tsun ai i nga yang, shanhte na nat hpara langai mi gaw, grai tsawm ai sadek kaw e, n hkru n kaja ai lam ni hpe dai sade kata kaw bang nna zaw hkat bang tawn da, zaw hkat bang tawn da. Grai tsawm ai sade kaw n hkru n kaja ai lam ni hpe rim nna, rawng nna zaw hkat bang. Dai ni mi na aten hta gaw, Pandora ngu ai shayi sha gaw, dai nat hpara ni hte sa hkrum shaga ai shaloi, dai grai tsawm ai sade hpe mu nna hpyi ai. Hpyi ai shaloi gaw, n mai jaw ai, n mai jaw ai, ndai n mai la wa ai, ngu tsun tim, ndai shayi sha Pandora wa gaw, dai sade hpe n lu n mai hpyi ai majaw, hpang jahtum jaw dat ai. Jaw dat ai shaloi hpa baw hkan tsun dat ai i nga yang, ndai sade hpe n mai hpaw ai yaw, ndai sade hpe n mai hpaw ai, nga na tsun. Rai timung, ndai Pandora shayi sha gaw, dai grai tsawm ai sade hpe la mat wa nna, shi nta kaw du yang, n mai hpaw ai, n mai hpaw ai, ngu ai hpe, shi gaw grai hpaw mayu ai majaw, hpaw kau dat sai. Pandora sade hpe hpaw kau dat sai. Shaloi gaw, n hkru n kaja ai rim rawng tawn da ai, dai ni gaw pru mat wa nna, shinggyim masha ni hpe shalau, n hkru n kaja ai hpe shabyin, yubak tsinyam tsindam kraw si hpang gara ana zinli ni hpe shabyin, dai ni hpe galaw ai hku re. Rai yang gaw, ya ndai anhte Myen mungdan gaw, ya na aten gaw, Pandora sade hpaw kau dat sai. Pandora sade hpaw kau dat sai. Grai tsawm ai sade hpe ra nna, hkum hpaw ngu ai hpe hpaw kau dat sai. Dai majaw, dai ni anhte Myen mungdan, dai ni anhte Wunpawng mungdan gaw, hpyen majan, ana zinli, tsi rung n hkrak mat, laika sharin jawng n hkrak mat, asuya rung ni n hkrak mat, dai ni anhte hpe makawp maga lam ni n nga mat, dai ni anhte kanbaw bungli, galaw lu galaw sha, hkawm wa hkawm sa yawng dut dang mat sai re, anhte gaw yawng dut dang mat sai. Pandora sade hpe i hpaw kau dat sai. N hkru n kaja ai lam ni, shinggan de pru hkawm nna, anhte hpe shamyit shamaw ai lam ni hpe galaw nga sai re. Rai yang gaw, nanhte Japan ga e nga ai ni gaw, anhte hta grau nna ahkaw ahkang kaba ai shara kaw nga ai ni rai sai. Nanhte shakut ga, grau shakut ga, grau shaja ga. 2012 du hkra nga re majaw gaw, 2012 du mat sai, grai naw shaga mayu re ai wa. Hpungtau Tu Awng ni, hpungtau Hkali ni, Bawm Zung ni, Apri ni, Ayun ni, yawng yawng hpe mung grai dum nga ai, yawng yawng Karai Kasang a shaman chyeju hpe hkam la lu na u ga, chyeju dum chye ai Hkristan dinghku ni anhte gawgap la ga, ngu na Karai Kasang a mungga hpe hpungdim dat ai law.